Bego akke Probhu Jisu Kristo nange mui tomare salam janangor. Ecche badi gurinei bor magana bebare mul hoda durinei badi gurinei hobar jem. Doye gurinei dole dale suni thinei ontorot babona guribattei mui tomare bekkunore hujuli gorong. Bor magana, ami bekkune hobor pei bor magana olode hi, tobona gorona ar badi gurinei ami hoi pari Issor loi ekota ona. Hintu ecche ami Christianor torobottun ami badi guride bor magana bebare ami hobar jebong. Bor magana olode Issor loi ekota ona, Issor loi Christianune Christianor moddhe ekota obattei ar bicche jigunoi bol shokti pebattei Issorottun ami bor magi. Bor magide olode ama Christian olode bor maganan begottun gom hattiyer. Hitte hole ei songsarot tara juddo goronde olode bonduk ar nanan jinis. Hintu ami Christian olode amar main hattiyaran olode bor magana. Bor maganagan judi no ole ami Issorottun bol shokti ami no pebong. Sitte Issore te amare sikke diyede olode tattun bor maginei, tar loi onsur thebatte, tar loi ekota guri thebatte olode ajol bor maganagan. Muktigan pebatte Jisu bor makke. Jisu Kristo ei songsarot jokke te ecche, jokke dhormo prochar gorer, te onsur te bor mage, binne bille sannye guri bor mage. Bor magana olode begottun bek gom attiyar senottei suniboi tare akromon guri no pare, sorgo babe tare bol de. Bor magibattei tare uj de, ar bor magana mane tare attar bicchechan sokto gore ar attar bol shokti tare de. Sitte amiyo bab-bei ma-bon lok, ami jigune Christian, Issore biccheji, amar main attiyaran olode bor maganagan. Bor magibattei Issorottun amare mone hoi, tar loi bor maginei dorson obattei, tar loi ekota obattei amar bor maga puribo. Jibe nahi bor no mage, sibe atta didige tara tole pore. Jibe nahi onsur bor mage, sibe Issoro ashirbad te pai, Issore tare ashirbad gore, Issore tare bol de. Issore tumi onsur bor mago, sannye guri te amare hoye. Sitte Jisu Kristo amolot do sangadik guri tar bicche jigune ar tar sijjonore bor magibattei tumi onsur bor mago, sorgo babe tomare bol shokti, attar lab, attar phol, attar shokti dibattei tumi bor mago gurinei ami peyei. Sitte bab-bei ma-bon lok, bor magana amar sangadik lagibo. Aji jiye attagun bor magi udar guribatte olode amar bor magana. Jisu Kristo tar amolot te tar bicche unotte bor magide, tar bor magana darai osuk mora manuj pojjonto te jiye tulle. Sittei ami juni bor magile Issore amare yo se hamodagan, se bolan te amare dibo. Puron niyomor Nebuchadnezzar amolot Shadrach, Meshach ar Abednego tara tin begi Issoror shoktigan tara peyon olode bor maganagan. Issorore bicche no gurettei, Issorottun bol no magettei Nebuchadnezzare te order dileyo. Tara je onsur bor magon, Jerusalemo mukke tara ekdine ser bolla sannye guri tara bor magon. Se godiye singho gadottun, singho adottun ar agunottun tara sari pacchon, ar agune tarare hissu guri no pare, ar singhoyo tara hissu guri no paron. Hittei Issore tarare bol magana darai Issore tarare bol diye. Seo sannye guri ecche ami bicche june jeddur pare bol magibattei, bol magi dibattei, manjottei, nijottei, ar bekkunottei bol magi dibattei amattun lagibo. Procharogo ham guriye gune ajiyonde siune udar guri paron para taratte bol magana. Ikke procharok guriye sagor agon, evangelist, pastor ar missionary agon. Sigunotte ami bol magi dena hub usit. Hitte hole tara jaga jaga jebak, dhormo hoda tara sunibakkoi. Nanan didiye suniye tarare akromon gore. Suniye jene tarare akromon guri no pare para, ami taratte bor magi dena olode amar bicchejunor daitto. Jisu Kristoyo tar sijunotte bor magi de, ar tare bicche jokke sigunotteyo te bor magi de. Sitte bor magana olode hub amar gunor, amar Christian jibonor olode bor maganan begottun bej gunor jinis, main attiyer. Osukkiye unotte bor magi dile amar, ami juni bor magi di, tara gom obak. Holim bicche jiune tara Issoror hemodan tara peyonde olode bor maganattun. Sangadik gurinei tara Issoror hemoda, tara Issorottun tara sokti tara peyon, bol peyon olode Issorottun tara bor makkone guriye Issore tarare bol de. Sitte bap-bei ma-bon lok, ami bicche jiune bol juni no magi, amar attar tole puribo, ar onyo jonoreyo ami bol di no paribong. Sitte onyo jonottei, nijottei, adamiye padallittei, jigune tare bicche no jan, sigunotteyo amar bor magi dena olode amar daitto. Polim bicche jiune Jisur gom hoboran prochar guribattei berade. Bej norom mono on para, bol sukti thai para, sukti gune tara bicchechan sokto oi para, Issorottun tara onsu bor magi don. Ar sorgo sagor biccheji sanne guri bari jeyondoi. Hittei bor magana olode bekkan guri pare. Bor magile bekkan Issore te amare guri dibo. Sittei bor magana olode amar ajol attiran. Bicchejunor bor maganane ham gore. Bicchejune ami juni hamakkai juni bor magile te amare bol sukti dibo, te ham guri dibo. Moravian dejot bicchejune sangadik gurinei Issor dagon. Sei Issor dagonar darai oi para biccheji bacchon, ar asi jeye aptayo ta idu neja oye, aji jonde sigun aro nejebatte tara bor magi don. Bor maganane tara sei bor maganarai sangadik guri sei dejot, Moravian dejot pobitro apta jagoronan enei lakh lakh manuj Jisu idu tara jeyon, Jisure bicche gurinei somoy hadeyon, ar Jisure bicche gurinei tara sanne guri sokto guri Christian tara bari jeyon. Baptist Mission Society pojjonto tara sanne guri godon gocchon. Hittei bor maganane tarare sangadik guri bol de. Bor maganagan olode ajol main jiyen. Bor magana darai tarar Baptist Mission Society-r bor magana darai Mizoram, Nagaland jaga jaga moddhe ei Christianor bebare tara hobor penei Jisure tara bicche jeyon, aptar lappan tara peyon, Mizoramor jagoronan sanne guri lungegi. Ecche song amar Chakma Christian noi duyo, sei siyen, se tarar bor magana darai siyen ami pobitro apta ami penei, jagoronan penei, ami tare bicche gurinei agi. Sittei bap-bei ma-bon lok, bor maganan sangadik gunor. George Muller-e Jisure jigunore bicche no pan, taratte bicche, taratte te bor magi dinei, 50 bojor song taratte bor magi dinei ikke Christian des sanne guri oi jeyegoi gurinei sanne guri hoye. Hajar manujottei bej bor magana darai Jisure, Jisur thengo hure tara nejeyon. Scotland dejot apta jagoronan lunginei John Knox, Issor biccheji ekkoi te bor maginei te henokke guri hoye. Ei Scotland-an juni, ei Scotland dejchan juni more no dile, Probhu, mui muri jem, sanne guri Issorottun te bor maginei te hoye. Sanne guri jokke te bor makke. Hajar hajar, 30 bojor song te jokke bor makke, hajar hajar lakh lakh Christian oi jeyondoi. Ekko nam gora Rani Queen Mary te pojjonto Scotland-or, tarar, John Knox-or bor maganan te doreye. Te hoyede, ei dejor, mo dejor police sonyogunorottun bej ar attirottun bej mui John Knox-or bor magana mui dorang, sanne pojjonto te hoye. Sittei Issorottun amar bor maganan sangadik amar dorkar. Bor maganane sangadik ham gore. Ami judi tare jode bore bicche jenei, tattun judi ami bor magile, jiyen mage siyen ami pebong. Hitte te nije hoye, "Tumi mago, mui dim. Togo, tomatte diye obo." Sannye guri, te hoide sannye guri, sitte ami bor magana olode amar daitto. Bor jibe nahi no mago, jibe nahi bor no mage, ama Christian poribaror, jibe bor no mage sibe poribaror te norom oi, apta didige tole pore, hintu jibe nahi bor mage, sibe Issore ashirbad gore, se poribarbo Issore obojukto gore, ashirbado te de. Wales dejot apta jagoronan lungibattei 33 bojor song tara evangelist Roberts gurinei honde ekko Christian-e te 33 bojor song Wales dejot Christian jagoronan ebatte te bor makke. 33 bojor song jokke te bor makke, hajar hajar lakh lakh manuj sannye guri Christian oinei Jisu idu tara ecchon. Sitte amiyo ikke amar bab-bei ma-bone tara Christian tara hobor no peleyo, Christian-an hi tara hobor no peleyo, gom hoboran hi tara hobor no peleyo, ami judi taratte bor magi, ekdin taratte Issore pot huli dibo, Issorore tara sininei tarar aptabo rokke obatte se pottan tara hobor pebak. Sitte bab-bei ma-bon lok, amar bab-beigun aji jonde sigunotte bor magi dena olode tor ar mor daitto. Tui juni bor magi no dile, mui juni bor magi dile, honna bor magi dibo? Sitte Issore amare je daittogan diye, bor magi dibatte puripunno guri amatte bor magi dibatte, tat onyo jonotte, aji jonde sigunotte, ar prochar gottonde sigunotte amar bor magi dena olode amar dorkar. Ami nije jei no pari, onyo jedot ami jei no pari, hintu ami juni nijo gorottun juni bor magi dile, sen ekkan Issoror punyo ham gore para. Issore hoide tumi mago, tomatte diye obo. Bor magi do, jene tarar bor sukti oi, aptar lappan tara pan para. Bicche jigunor bor maganan Probhu Jiye sune, tar dejchan ojar obatte sangadik gurinei amar bor tulona pore, bor tulo porer. Gom hoboran prochar goronde sigunore bol shokti dibatte amar bor magi dena sannye guri ami peye. Sitte jeddur pare ei bor magana olode main atiyaran amar bicche jigunor aptar diddige bol shokti pebatte, aptar bolan ami pebatte, ar manjotte, manje bol pebatte, Christian noye sigune Jisure tara hobor patte ar tara aptagun rokke obatte olode amar onsur bor magi dena usit. Senotte jeddur pare ami Issoro nange ami bor magi dibong. Tara hobor no pele, hobor no paide siyen tara hobor patte, tara gom no pane siyen tara gom pan para. Ar bicche no jane sibere tara bicche jei paron para. Bor magi dena olode tor ar mor daitto. Hittei Issore amare daitto diyede olode taratte bor magi dena, tara ham gottonde sigunotte bor magi dena, ar des ojar obatte bor magi dena. Siyen olode amar bekkunor daitto. Begor sejor bab-bei ma-bon lok, bor maginei Issoro dejchan ojar guribar hittei henguri ami arambo guribong. San siyen amar ontor ragenei begor sejor bor maganar bebare ei hodagan badi guri longe siyon. Issore amare bekkunore ashirbad gorok.